¿Será que puedes mejorar tu memoria mientras duermes? Esta misma pregunta se hicieron científicos de una universidad de Estados Unidos. Prácticamente pusieron a 20 personas a ver 50 imágenes con sonido. Cada una de estas imágenes tenía una posición, o sea, tenían que memorizar 50 posiciones de 50 objetos. Mientras estas personas dormían y tenían el sueño profundo, pusieron el sonido de 25 de estos objetos. ¿Qué fue lo que descubrieron? Que los 25 objetos que ellos escucharon mientras dormían eran más fáciles de ordenar que los otros 50 que no habían escuchado. Y esto se repitió en varios casos. A esto se le llama como reactivación de memoria dirigida. Obviamente se están realizando más estudios para ver qué tan efectivo.